kan fianter kan duh. Teacher parent meeting kha um lai caah khin April ni 29 hmaizarh khi si lai le elementary lawng a si lai timi te kha van nolh ṭhan kan duh. Mikhi khi double bak in ka van tar. Aa khat mi si mu ke le ve or lei khi. Le kan hnulei kan hnulei March thla lio hman kan thlak mi si khi. Le atu va zoh la amah ning ten um lai. Le nan fale na thil an philh tikah classroom zong an philh khawh, sanctuary le zong an philh khawh, hika chung an philh khawh mi si. Hmunkhat te kan khawmh khawh mi khia hmun kan kan chiah mi kha si i bang nu le pa nih zaangfah na ten rak kan zoh piak u law nan fale thilri si ahcun tuan ah rak kan hlam piak u. Culo si ahcun kum hlun bantuk khan thlakhat thlahnih a hlam lomi kha cu vei ah hlonh piak maw silole donation ah maw kuat si te lai timi te kha hika hmun ah van thanh ṭhan kan van duh ko. Hika media team lei hi hmanthlami aa chokmi nan hmuh hna lai i a cheu nih khin cun hman an thla an vak vai hitin an i chok i camera an thla i aa pum lo thawngṭha zong ngai lomi nan ruah men hna lai. Khi khi rian khi rian har ngai si. Le aho paoh nih khan kei volunteer ka duh ve ti khan va ṭuan awk ṭha lo. A ruang cu a kan hruaitu media le kan hruaitu media coordinator siseh a nau le si hna seh kan nau le high school ministry le mino dangdang nih volunteer an duh tikah interview um. Kha interview ah khan Pathian dawtnak a thei rih lomi an si si ahcun ṭuan khawh si lo hi rian hi. A ruang cu caan caan ah thawngṭha an ngai kho lo. Hmun kip ah an i chawh tikah cun i cungah khan computer tawngmi um, slide tawngmi an um phunphun in ṭuanvo an neih ning cio khan an rak busy ve cio tikah khan Pathian dawtnak a thei cangmi lawng kha ṭuan khawh a si i cu lio te ah minung zong kan van herh ngai i cucaah cun volunteer tampi sawm kan i duh hna. Upa nan si ah, mino nan si ah, high school ministry siangngakchia nan si ah ṭuanvo hika ṭuan a ṭuan ding minung kan i hraih ngai hna. Cucaah volunteer minung kan herh ko timi te kha van nolh ṭhan kan duh i ṭuan kho hika a kan hruaitu kan upa hna cung kan lawm tuk timi te kha van chim kan duh. Cu volunteer he kong he pehtlai in atu lio hi security a kan ṭuan piaktu hi minung pali panga te lawng an um. Kum hlun ahcun sangkip ah khan va len i va nawl pat si. Tukum cu maka tuah khan i tim liam ti lo. A ruang cu hmai khah loin aa timi an um tawn. Cucaah cun atu OC meeting le EC meeting ah kan van chuahpi lai i zeiti tal in EC upa zong, Khrihfa upa zong, nu siseh, mino siseh, pakhat cio hi kum khat ah voikhat voi hnih hrawng kan ting la ti kan zumh i maka volunteer ding in kan in sawm hna. Lungtho tein volunteer nan tuah khawhnak ding zong zaangfah nawl kan in duh hna. Cun a luan ciami kum 25 chungah Silver Jubilee magazine ah ṭial kan duhmi si i graduate mi vialte kan hnulei thla hnih ah khan kan in sawm hna i nihin ni tiang min pemi 62 nan si kan lawm. Le min pe rih lomi nan um rua tiah kan ruah. Cucaah cun nihin hi a donghnak si. Tuzan tiang ah hin cun min pe rih lomi kan hnulei kum 25 chungah bawi lami vialte bachelor nan lak si ah, Bible college lami nan si ah, master dihmi nan si ah, kan in sawm ṭhan hna. Tuzan hrimhrim ah tuchun hrimhrim ah hin min rak kan pek piak u law magazine ah khan nan min telh kan duh ve timi te kha a donghnak te van that kan duh. Cun a donghnak kan van ṭialmi te khi a theimi tampi nan um cang lai. Reverend Sarah Ngun Doi Fam kum li reng lo kan hngah lengmang mi visa appointment kha nai thla na hlei li ah khan an lut kho cang i amah belte document tete pakhat pahnih a baumi um caah khate kha an hngak lio. Kha pawl kha tlamtling te nan kan ap khawh i a tlamtlin si ahcun kan in ruahpiak hna lai timi kha American Embassy nih an timi hna si. Tlamtlin khawh taktak nak dingah thlacam rak bawm rih ko rak bawm rih ko si timi te kha a donghnak te ah sawm kan duhmi hna si. Cu vial si lai kan hrelh mi sawn si le kan van tenh ṭhan te lai karlak ah. Nihin Bawipa nih a kan phakter tu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Dir khomi paoh kan dir hna lai i kan Bible caang zah ding te kan chim hna lai. Cu khawh cu kan dihlak tein Bawipa sinah pum apnak thlacamnak kan ngei te hna lai. Siahcun kan dihlak kan Bible caang zahmi te kha chim ding ka van in sawm hna. Job dal 40 le dal 2 caang hnihnak. Nangmah nih zeizong vialte na tuah khawh i naa timhmi cu donh khawh a si lo ti kha ka hngalh. Pathian nih aa timhmi hi zeihmanh nih donh khawh a si lo. Minung nih kan i timhmi hi cu A dong tawn, a tlau tawn, limit um tawn, sihmanhseh Bawipa nih a kan timhpiakmi he mi zeihmanh nih donh khawh a si lo ti kha Job nih fiang tein a kan chimmi a si. Kan dihlak tein Bawipa sinah kun hna usih. Hallelujah, hallelujah Bawipa, na min thangṭhat siseh, Pa kan i lawm. Tuchun ni caan ṭha caan sunglawi na kan phakter. Bawipa kan Khrihfabu na kan daw, thihnak darkhing na kan tlaihpiak. Zawtfah, lungretheih vansannak thawngpang chia. Bawipa, chungin Bawipa nangmah na kan kilven i tuchun nan i thiang ni ah vialte minung nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi hi nangmah dawtnak a si. Na min thangṭhat ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa tuchun ni ah Bawipa kan sual kan palhnak kan ngaithiam hram. Kan sining nih nangmah kut chung kan chan. Hika rami vialte kan nunnak Bawipa nangmah nih kan cohlan piak hram. Nangmah nih kan umpi hram. Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi hram. Bawipa tu lio ah ra cuahmah mi zong nangmah nih umpi hna dam tein ka hmun zong phakter ṭhan hna law sunglawi tein hika hmun zong Bawipa nangmah kan thangṭhat khawh nakhnga Bawipa dawnkhantu Satan miṭhalo pa rianṭuannak vialte Thiang Thlarau nangmah nih kan teipiak hram. Tuchun ni ah Bawipa na hla thiang kan sak dingmi vialte nangmah kut cu kan chanh. Hlasatu vialte nangmah kut cu kan chanh. Kan music instrument vialte nangmah kut cu kan chanh. Kan sound system vialte nangmah kut chung kan chanh. Hika rami vialte pumpak cio kan nunnak nangmah kut chung kan chanh. Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law tuchun nangmah kan thangṭhatnak hi nangmah sunparnak caah si hram ko seh. Kan caan kan zeizong vialte nangmah kut chung kan chanh. Khamtu Jesuh na min lawmhnak thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Dai tein timi hna Bawipa thangṭhatnak pe ṭi hna usih. Ka tubu na thla ta. ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Cathiang rel lai. Nan vulei nih a chuahpimi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko in a tuahtu hna buṭit khaubawk cu ka kham hna lai i nan lo i mitsur ruang hna cu a thei a sur in an i sur lai. A thei a sur in an i sur lai. Pathian sinah thla kan cam hna lai. A sunglawi tukmi ni le caan nan i thiang zong dam tein na kan phanhter caah kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Upatnak sang bik kan in pek. Lianngan sunparnak vialte cu na ta si dih ko seh. Ka Pathian damnak na kan pek i ṭuan kawl khawhnak na kan pek, thazaang thar na kan pek i cu kan ṭuan kan kawl khawhmi chungin a lamkip in chawva na sinah damnak na pekmi hna na fale nih an rak kan cang. Hi chawva vialte hi ka Pathian na sunparnak ca si ko seh. A hmangtu a phanhnak kip ah na sunparnak lang ko seh. A cotu hna caah thluachuah vanluhnak innka onnak ah si ko seh. A petu dihlak Jesuh na min thluachuah ka pek hna. Ka Pathian na cungah kan i lawm. Kan chaw a petu dihlak a lamkip a rak chuahmi cungah le ka Pathian a tingcotu hna caah taksa thinlung thlarau damnak kan lamhruai ko hna. Kan i lawm tuk. Jesuh na min thla ka cam ka Pathian. Amen. How great thou art, how great thou art. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the world thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. And when I think that God his Son not sparing, sent him to die, I scarce can take it in that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. zuah hin loin keimah ca thi awkah run thla cang. Vailam cungah ka sualnak kha phor i sualnak chungin ka luatnak hnga thi. Thangṭhatnak he Khrih nih a rak chan tikah lawmhnak in a cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian a lianngannak kha ka chim lai. Ka khamhtu Pa, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian thangṭhatnak hla dawh a kan sakpiaktu Ethan le a hawi cungah kan i lawm. Pathian nih a sunparnak caah hmang chin lengmang ko hna seh. Upa si cawnnak kan van peh ṭhan hna lai i tuzarh le tuni le hmaizarh hi a donghnak bik keimah ka van chim kha si cang lai i tuni zong hmaizarh zong tu lio i kan chimmi hi dimun kong timi kha kan van peh ṭhiamṭhiam rih ko lai. Cathiang kan rel tikah hin a relzia khi kan thiam khi a hau tawn le cathiang relzia kan thiam lo tikah ningcang loin kan lak lengmang tikah khan kan thlarau le kar kan hlannak zongah bawm cu khan a kan bawm tawn lo. A rel cu kan rel ko na tein le Biakam Thar kan timi Bible ca nih a kan ṭhenpiakmi Matthai in Biathlam tiang kan rel tikah khin Thawngṭha cauk pali Matthai, Mark, Luke le Lamkaltu chung khi cauk uk nga chung kan rel tikah khuaruahhar thil tampi ai tuahnak kha kan hmuh lai. Nain Rom in Biathlam tiang khi kan van rel tikah kha cauk panga chung i thil a cangmi pawl kha cutluk in kan hmu ti lai lo. Le Matthai, Mark, Luke, John lamkaltu kan rel tikah cun thawhṭhannak kan timi zong kha kan hmuh i mizaw mi hna zong kha a damter hna, khuachia zong kha ṭhawl a si, Jesuh lila zong kha ti cungah a kal i thinghmui zawtnak a neimi pawl zong kha a damter hna i minung thong nga minung thong li zong kha rawl danghnak hna kha hi thawngṭha cauk chungah hmuh khawh a si. Kha vialte a cangmi kha lamkaltu chung kan van rel tikah a van i a cang ṭhan. Peter te hna, Paul te hna, Peter zong nih mizeng pawl kha Jesuh min in tho u tiin an tho i an kal ko. Paul zong nih thawngṭha chim ruangah a thimi pa zong kha thla campiak le a thihnak in a nung ṭhan ko. Cucun Jesuh nih ministry a ṭuan lio ah thlarau ṭhalo kha a ṭhawl ve bantukin Paul, Paul zong nih thlarau ṭhalo nih a tuah hnawhmi hna pawl zong kha Paul zong nih a ṭhawl ṭhiamṭhiam hna. Le lamkaltu khi kan rel tikah pakhat hnu pakhat in na rel tikah cun miracle kan timi cuti si lo si le supernatural kan timi pawl Pathian nih khuaruahhar thil tampi a tuahmi kha lamkaltu chung kan rel cang kan hmuh lengmang lai nain Rom in van rel in a dongh tiang ah cun kha vialte kha um tuk ti lo. Le cuti si ahcun zei ruangah dah lamkaltu chung le thawngṭha cauk chung hna cun khuaruahhar thil minung nih kan ruah khawh lomi khuaruahhar thil vialte hna kha a um dih a cang dih na tein Rom in a hnulei ah hin hi vialte hna hi um ti lo timi zong kha a ruang khi a um le a ruang pawl hna kha cu van chim ah khan cun a sau tuk lai caah khan mah kha ka hei chim duh bikmi cu hi cauk panga chungah hin kan ral thlarau ṭhalo pawl an rian ṭuan ning le cucun Khrihfabu hna fekfuan tein a van dir hnu cang i missionary zong an van ṭuan i Khrihfabu chungah ministry hna an van cawlcangh hnu ahcun Khrihfabu a dir hlan i thlarau ṭhalo rian a ṭuan ning le Khrihfabu ṭha te a dir cang hnu i thlarau ṭhalo rian ṭuan ning kha ai dang cang. Le Rom chung Rom in Bethlehem tiang kan rel tikah thlarau ṭhalo rianṭuannak kan timi i demon possess kan timi pawl hi a um tuk ti lo na tein Khrihfabu tuanbia van zoh ṭhan lengmang tikah hin demon possess kan timi thlarau thlarau nih luhhnawhmi an ṭhawl hna kong zong kha tampi khi hmuh khawh lengmang kha si. Le atu ah nannih kannih cu Jesuh Khrih thawngṭha kan theihnak kha kum za le kum 20 le kum 7 hrawng a si tikah hin Biakam Thar chung i siseh lamkaltu chung i thawngṭha cauk pali chung le lamkaltu chung bantukin thlarau ṭhalo nih luhhnawh in tuaitam timi kha atu ahcun kan hmu tuk ti lo. A hlei in US ram hna ahcun kan hmu tuk ti lo na tein kan hmuh lo ruangah khan a um lo tinak si lo. Thlarau ṭhalo nih luhhnawhmi zong an um, US ram zong ah hin an um ṭhiamṭhiam. Natein an rian ṭuan ding tu kha phundang in rian an ṭuan tikah ralrin lo awk a ṭha lo. Kan ralrin a hau. Nangmah le keimah cu thlarau ṭhalo nih kan chungah a kan luhhnawh lai lo nain hi an rianṭuannak cu a kumkum in kum caan sau tuk an ṭuan cang caah khan minung sual ah a tlu cangmi minung hi zeitindah kan hlen hna lai i zeitindah Pathian lei ah hin ṭhawng chinchin in kal lo ding in zeitindah an ka hleng kan phelh hna lai timi cu a lam kha an theih tuk. Le cucaah zumtu cu hleihluat tein kan i ralrin peng kha a hau. Atu ah kanmah mithmuh in thlarau ṭhalo rianṭuannak pawl hi kan hmu lai lo natein kan hmuh lo ruangah an ṭuan lo tiah chim awk a ṭha lo. An ṭuan peng natein an ṭuan ning tu kha hlathlai tluk in kan hlathlai lo, kawl tluk in kan kawl lo caah kan rak theih lo caah khin a si. Le cucaah cun atu chan ah zumtu hna zong hi Thlarau ṭhalo nih hin a kan hnursuar maw tiah cun thlarau ṭhalo nih hin hnursuarmi zumtu zong kan tam tuk ve. Kan chungah cun a kan luhhnawh kho lai lo natein Pathian nih a kan timhpiakmi kalnak lam lei ah phakter a kan duhnak hmunhma ah pha kho lo dingin lamdang ah hin thlarau ṭhalo nih kal dingin kan nunnak ah rian a ṭuan peng ti hi nannih kannih zong nih kan fian peng kha a hau. Thiang Thlarau a co cangmi kan si si ahcun cu Thlarau nih luhhnawh tiang in kan nunnak ah a kan tuaitam kho lo natein kan pum zong siseh cucun kan ruahnak zong hi siseh thlarau ṭhalo nih hin hmunhma a lak in cu thlarau nih thlarau ṭhalo nih a kan pekmi ruahnak hmang in zumtu zong hi khua a ruat kho kan si ti hi tuchun caan ah hin van i fiang hna usih ti hi ka duh. Le zei hi dah ai khah ti si si ahcun thlarau ṭhalo cu phihlik zong he hin tahchunh tawn khi a si i thlarau ṭhalo nih cun kan kan zumhnak kan nunnak hi a kan hrawk kho lai lo natein kan lung hi a phunphun in a kan vaivuanhter khawh. Ruah dingmi zong ruat loin, chim lo dingmi zong chim dingmi zong chim loin a phunphun in lamdang lei ah kal ding in kan nunnak hi a phunphun in a kan tuaitam khawh. Le philik kan timi cu inn chungah kan hmuh tawn natein inn chungah hin philik nih hin kan inn kha a uk bal lo. Cu ve bantukin kan kan nunnak hi Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a co cangmi hna cu thlarau ṭhalo nih a kan uk ti a kan uk kho ti lo natein kanmah nih amah he ai pehtlaimi thilri pawl kan va tawnghtham sual, kan chim sual si si ahcun kan nunnak hi a kan control khawh rih. Kha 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 zumtu nih cun kan i fian hau. Cucaah cun atu zongah khamh ai fiang cang tiah a timi zumtu hna zong thlarau ṭhalo nih control khawhmi, control cuahmahmi zumtu zong kan tam tuk. Le Cu ahcun thlarau ral kan tuknak ah hin a muru taktak cu kan ruahnak kan mai hi a si i hihi ṭha tein Pathian bia hmangin kan kilven peng kha a hau. Eve zong uh, thlarau uh, Satan nih a rak tukforhnak ah khan a hmasa bik i ai target mi a luhhnawh bik mi cu a ruahnak a si mind kha a si. Kha mind kha kan ruahnak kan timi kha Thlarau ṭhalo nih hin Satan nih hin a kan hlen khawh cang, a lak khawh cang si si ahcun kha kan ruahnak hmang in kan nunnak hi a kan control lai. Cucu zumtu a tam u, tam tuk atu ah hin hi kan ruahnak hmang in thlarau ṭhalo nih control mi zumtu kan tam tuk. Cucaah cun van i ralring sih ti ka duhmi cu atu zong ah thlarau ṭhalo kong kha kan chim pah lengmang tikah Pathian aw ka thei tiah a timi, Thiang Thlarau aw si tiah a timi zong hi ṭha tein Baibal ca umkal ning van zoh lengmang tikah hin Pathian aw taktak cu a si theng lai lo. Thiang Thlarau aw thengtheng zong a si taktak lai lo. Kan aw kan theih kan timi a tam u cu thlarau ṭhalo aw hi a si lai. Hi hi tu thla thum chung, thla li chung dengmang spiritual warfare kong he ai pehtlaimi cauk pawl hi kong le he a thiammi experience a neimi anmah khi theory in si loin amah pumpak bakin Africa ram lei hna a va kal in Caribbean lei hna an va kal in thlarau ṭhalo pawl zong kha heh tiah thla va campiak in a chuahmi hna pawl nih cauk an ṭialmi tampi ka zoh tikah hin cui a phi an chuahmi cu Zumtu a hlei in Charismatic le Pentecostal do in a kalmi hna a thlim do in a kalmi hna pawl te ko sih law nih hin an chim tawnmi Pathian aw ka thei ti an timi hna a tam u zong hi a tam u cu Pathian aw taktak si lo Thiang Thlarau aw taktak si lo Thlarau ṭhalo aw kha rak si. Mah kha zeiruang ah dah si? Satan nih Eve a rak tukforh tikah khan a ruahnak ah khan a rat hmasa bantukin nanmah kanmah zong thlarau ṭhalo nih kan nunnak ah a rat tikah hin kannih cu thiang thlarau kan co cang caah kan chungah luhhnawh in hmunhma a la kho ti lo na tein kan ruahnak hmang in hmunhma a lak khawh peng rih. Ruahnak kha a phunphun a kan pek khawh peng rih. Ruah lo dingmi a phunphun in a kan pek khawh. Cucaah cun lungzawtnak te hna mu, depression kan timi, anxiety kan timi, stress kan timi pawl hna zong hi ai thawknak cu zeitik hmanh ah hi pawl hi Pathian sin in si lo cu. Ai thawknak bik a ruang cu hi hi thlarau ṭhalo aw kha kan cohlan caah ruah dingmi a kan pekmi kha kan ruah caah kan cawm caah ti kan cawih ti kan toih caah mah kha a ṭhang le a donghnak ah cun kha lila nih khan kanmah kha a kan uk ko cu. Cucaah cun zei si Pathian caah kan nung kho ti lo. Aho duh ning dah khua kan ruah cang? Thlarau ṭhalo pa duh ning in khua kan ruah tikah a donghnak ah cun khua kan ruah ning tein minung kha kan nung lengmang tawn. Le hmailei zongah kan i ralrin peng a haumi cu Pathian aw ka thei tiah a timi zong atu ah USA ah hin kan tampi kan um. Le atu lio zongah zeidah a lar? Thla kan cam le Thiang Thlarau nih thlacamnak bu ah va kal hlah u tiah a kan ti. Thla ka cam le Thiang Thlarau nih zarh hnih chung Khrihfabu ah vai pum hlah tiah a kan ti tiah aw a theimi zong atu ah CBC USA Khrih Laimi Khrihfabu chungah a um. Bible ca kan rel lo caah a si. Bible ca biakam than ṭha tein kan rel ahcun pakhat le pakhat nan thilrit kha i chang u, pakhat le pakhat i daw u tiah kan ti cu. Taktak ngai ahcun biakinn ah kal ding kha fialmi kan si natein Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah a bia he kal in rian a ṭuan bal lo. Cucaah cun kha aw kan theihmi kha Thiang Thlarau sin ma a rami si maw? Thlarau ṭhalo dah a rami a si. Nizan zongah ka hin sia Enok pa tein a kan cawnpiak kha. Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah a bia he kalh in rian a ṭuan lo i a bia hmang in rian a ṭuan peng. Cuahcun kan theihmi aw hna kha Pathian bia he kalh in aw Pathian bia he ai kalhmi aw a si si ahcun kha kha cu Bible ca kan rel lo ahcun kan thei ti lai lo. Thiang Thiang Thlarau aw ah kan ruah lai na tein Thiang Thlarau aw a rak si lo. Cuahcun kan mind kan timi kan ruahnak kan lung kha Pathian bia hmangin ṭha tein kan kilven dingmi hi a rak biapi tuk. Le cucaah cun ka hin Korin kuat hnihnak 11 pathumnak ah asinain rul nih a fimzirnak in Eve a hlen bangin Khrih chungah nan ruahnak kha a hrawh sual lai ti kha ka phang a ti. Cucun hi kan ruahnak hi. Pathian bia hmang in kan thlen peng i Pathian bia hmang in ṭha tein kan kilven dingmi kha a biapi tuk. Kha kan ruahnak kha kan ralpa thlarau kan ralpa Satan thlarau ṭhalo hmunhma na pek i hmunhma a lak sual si si ahcun kha na ruahnak hmang in na nunnak kha an uk lai i a donghnak ah cun rawhnak le tluknak le Pathian nih phakter a kan duh lonak hmunhma zongah kan phak kho men mi kha si. Cuacun Cathiang nih cu kan ruahnak kong he pehtlai zeitindah a chim? Nan ruahnak kha tharchuah u tiah Rom 12:2 chungah a kan ti. Cucun Philippine 4:8nak chungah zeidah a kan chimh? Ruah dingmi kha a kan chimh. Kolos 3:2 chungah cun cunglei thil kha ruat hna u a kan ti. Timote kuat hnihnak 1:7 ah cun a ṭhami thil kha ruat hna u, a ṭhami lung kha nei u a kan ti. Cucun phungthluk bia 4:23 chungah cun nan lung kha ṭha tein veng u a ti. Matthai 22:37 chungah cun na ruahnak dihlak in Pathian kha daw u a ti. Cun Korin 2:10:5 ah cun ruahnak vialte Khrih sal ah ser hna u, Khrih sal ah tlai hna u a kan ti. Peter kuat khatnak 1:13 chungah cun cucaah nan lung in rianṭuan awkah timhcia tein um u tiah Cathiang nih fialmi kha kan si i cun kan ruahnak hi Pathian bia hmang in kan ruah i kan ruahnak hi Pathian bia hmang in kan kilven dingmi kha a biapi tuk. Le ka hin doctor te nih an chimmi cu na eimi kha nangmah na si ko ti si. Na ei ning tein nangmah kha na si ko ti si. Sa tam dawh na ei ahcun na ṭhawng kho men. Ti tam dawh na din ahcun na pum caah khan ṭhatnak tampi a pek khawh men. Le Bible ca chungah phungthluk bia 23:7 chungah kan hmuhmi cu kan Lai Bible caah hin a van kan langhpiak lo i zaangfah tein next slide kha van tuah tau. 23:7 chungah a timi cu a lung in a ruah ning tein a si ko ti. A lung in a ruah ning tein a si ko ti. Mirang caah cun as a man think, so is he ti a ti. Le kan Lai Bible ca tu ah khan cun a van tet lo na tiin Mirang ca a rel khomi nih cun va rel te u law. Cun minung hi kan ruah a lung in a ruah ning tein a si ko ti a ti tikah hin Pathian bia tam deuh na ruah ahcun Pathian duh ning kan hlang lai na tein kan ralpa thlarau ṭhalo nih ruahnak hna kha an pek i aw hna in an chawnh i khana kha na zumh sual si si ah khan cun kha lei ah khan an hruai lai i a donghnak ah cun na nunnak kha kha amah aw hmang in lam an hruai lai. Cucaah cun thlarau ṭhalo kan timi hna hi atu ah cun kan zumtu hna kan caah cun kan chungah luhhnawh in rian cu a ṭuan ti lo nain a lamkip in rian kha an ṭuan peng. Cu ahcun hlenmi maw si sual lai u sih timi hi tuzing caan ah kan chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dir kho mi kan zapi kan dir hna lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka khamhtu a si caah. Hla in ka sa lai a ka dawtnak, zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah. Amah nih ka sualnak a kalpi. Tuchun Baibal ca kan rel dingmi Rom dal kua caang 14 in caang 18 tiang Pathian thimmi miphun Israel kan hmuh ahcun kan zapi kan rel hna lai. A si ahcun Pathian cu a ding lo kan ti kho lai maw? Ti kho hlah, zeicahtiah Moses sinah pei zaangfah ka duhmi cu ka zaangfah ko hna lai i zawnruah ka duhmi cu ka zawnruah ko hna lai, a ti kha. Cucaah mi nih an duhmi thawng le an tuahmi thawngin si loin Pathian zaangfahnak thawng lawngin a si ko. Cathiang nih Faro kongah a thawh i, Ka ṭhawnnak langhnak caah le a min cu vawlei cung dihlak i thanternak caah hi ca hrimhrim ah hin nangmah cu siangpahrang ah kaan ser, tiah Pathian nih a ti, tiah a ti. Cucaah Pathian nih cun zaangfah a duhmi kha a zaangfah ko hna i an lung ṭhawnter a duhmi kha an lung cu a ṭhawnter ko hna. Ahohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian nih CEBC hmangin rian lianpi a ṭuan cuahmahmi kong he pehtlai in presentation van tuahnak caan ka hmuh caah kai lawm. Caan sunglawi, caan biapi a si fawn tiah ka ruah. Le hi rianṭuannak hi kan rak theih ka ahcun vei deuh in kan ti, hartong committee kan ti le kha hartong committee kha si loin humanitarian and relief ministry ti tu in kalpi taktak mi a si i biapi ngai in kan ruah caah fel tein tlaihtung le kaldan tete zong kha kan sersiam i biahmaiṭhi zong ṭha tein kan ser. Rian a rak ṭuan ciami hna an rianṭuannak tete zong kha kan telh i cucu Khrihfabu pi nan hmai ah van langhter kan duh. Thawhlawm kan kholh caan paohpaoh ah nan vorhlei le nan kehlei i nan i hummi kha si. Cucu CEBC nih hihi a rianṭuannak ah tiah nan i hummi le miphun har a tong taktakmi hna sinah Pathian nih rianṭuan a kan fialmi a si ti thinlung put tein nan rak thlak lengmangmi te kha a si caah cucu fianghlang deuh in van kalpi ka duhmi hi si. Le hi kan vision ṭha te kan nei i Pathian kan dawt kan ti cu kan hawikom a simi minung hawi sinah dawtnak i rianṭuan kha si i a target taktak cu ai timhmi taktak cu zultu sersiam kha a si ti kha kan ruah caah hi tete hin kan van sermi a si. Bible team zong ṭha tein kan nei. Cucun kan i tinhmi cu a bik in ngandamnak lei hi biatak tein kan kalpi kai lawm tukmi cu nurse kan chiahmi hna nih a hlan ahcun mizo zohtu lawngah kan i ruat an ti. Sihmanhsehlaw CEBC rian kan ṭuan hnu ahcun thawngṭha Bawipa nih a kan pekmi talent hoih in thawngṭha phuangtu kan si ti kha kan i fiang an ti i thawngṭha kan chimh pah hna an ti le cucu kai lunghmuih taktakmi a si. Cun chaplain kan ti i atu i kan ralkap hna sin zongah Pathian thawngṭha phuannak le thlacampinak te caan hmannak kha si. Cucun a har taktakmi pawl kha herh ningin ti le rawl vialte zong kha pek an si i cuticun ṭuan a si. Cucun fimthiamnak lei zongah hin hi zawn cu a herh ko tinak zawn tete khan zuan hnawh a si i cu tete cun kan rianṭuannak a tlangpi kha si. Asiahte minung pa zeizat dah hi an a cawlcangmi kan si kan ti tikah kanmah main committee pasarih kan si. Mizoram ah hin fianghlang deuh in vei hlawh te kan pekmi hna hi minung pahra an si. Chin State ah dar le general worker he hin paruk an si i chaplain hi pathum kan tuah hna i kan dihlak hi 26 kan ṭuan. Cu ahcun CHO kha biatak tein a kan bawmtu an si an min kan langhter lomi tampi a kan bawmmi an um ti kha van langhter ka duh. Main committee rian a ṭuantu hna Khrihfabu chung i hna cu kanmah hi kan si hna i kai lawmh tukmi cu meeting kan tuah paohpaoh ah 100% nawn bakin meeting kan kai kho peng. Kum khat ah cuzat kan tuah lai kan ti a hlan kan ten kan suai i meeting a biapi ngai kan ṭhu kan to i pin lei rian ṭuantu he hna zong ṭha tein rian ṭuanṭinak le sinak vialte kha kan van nei. Le hruainak a si paohpaoh ahcun phungphai te kha neih a hau cah kan ti i zeitin dah kan rian ṭuantu hna kan zohkhenh hna lai, ngaihchiatnak an ton tikah zeitindah kan hnemh hna lai hei ti bantuk tete zong kha ṭha tein hi tetein kan tuah to hna i cuticun report te zeitluk in dah an tuah lai i mipi sinah kan ti i atu ah khin Facebook page te zong kan tuah i an rianṭuannak vialte zong kha tlamtling tein report an rak tuah i biapi bik in thlathum ah voikhat bak hi detail tein hmanthlak he report an van tuahnak te zong kha kan van langhter te lai. Le hika zawn ah hin chairman le vice chairman nih zeidah a ṭuan awk a si timi zong kha rian i theih lonak pakhat hmanh um lo ding in biapi ngai in rianṭuannak kha kan nei ti kha van chim ka duhmi a si. Le ka zawn ah hin kan click mi kha a kal ning a vei deuh lo le nan van ka kir piak kho hnga maw zaangfahnak tein. Hika zawn in duh ning uak deuh lo. Back back slide lei ah khan van kal tau lo. Ngah bak lo he. Kha sia cun ka van chim lai. Ka chim ning in a dawi zong an van ka dawi khawh te men. Le hika zawn ah hin van chim ka duhmi cu a hmanthlak te van cuan ka cu ka duh ngai nain tlawmpal te technology paoh hi cu bochan awk a ṭhat thlu lonak zawn te ka um i Mizoram ah nurse a ṭuanmi pawl hi an min te le khoika dah an location city zong kha map tein ṭha tein kan cuanter i minung pahra an umnak hi ṭha tein an khua te zong kha kan van cuanter i cu bantuk tete zong cu kan van tuahmi a si. Cucun chaplain pawl an umnak location le cun cun khoika dah rian an ṭuan timi te zong kha kan van langhternak slide te kha si. Cucun IDP kan timi Laiholh cun ralhrial pawl an umnak paohpaoh ah nurse kan chiah hna, rian bawmtu tete kan chiahmi hna an um i cu tete zong cu van langhter nak te khi a um i cucu vei ah van langhter kan duhmi si. Cucun kum fatin te hi budget zeitindah rian kan ṭuan phaisa timi langhternak te zong ka van tuah i 2022 ah khan ting riat in rian kan rak ṭuan. 23 ah khan ting thum in rian kan rak ṭuan dollar in. 24 ah khan ting nih le thong sawm riat in kan ṭuan. Cucun 25 ah khan ting nih le thong sawm ruk le fang hnih in kan rak ṭuan. Cun 2026 atu kan budget hi ting nih le thong sawm ruk le vei ah tlawmpal te kha khate khan kan rian kan ṭuannak te kha a vang si ti kha van chim ka duhmi si. Le cucaah cun hi kan Google Drive in ṭha tein kan tuah i rian ṭuantu mi paoh nih phaisa kan hmannak vialte zong kha an umnak hmun in an rak zoh khawh i kan cawlcanghnak vialte report zong kha kanmah CEBC zeilo ah hin kan van tuahmi a si ti kha van chim ka duh. Le a donghnak deuh ah van chim ka duhmi cu zeidah a si? Cu committee nih cun rian a ṭuan i cucu zeidah a si ti si ahcun hi kan phaisa budget te kan van suainak le kan cawlcanghnak zong te kha si. Le hika zawn ah hin mission trip timi kal kan i tim. Cucu a min kan van bunh pahmi cu zeidah a si ti si ahcun disciple mission trip program tiin kan van tuah i CBC le group pali in kan ṭhen. Adoniram Judson, cucun Dr. H, cucun Reverend Arthur Carson le Reverend Cope, missionary pawl minthang hna min khan kan van ṭhen i group pali ah kan i ṭhen lai. Cucu medical team le cucun education le spiritual counseling lei le cucun journaling timi journal phun in tuan biaṭialtu ti khan tuah kan i timi cucu group pali in kal ding kan si. A kal dingmi minung 16 kan si i an min tete zong kan van ṭialmi an van um nain hi kan clicker hi a fum deuh caah ka van langhter kho lo. Le cucu zeitindah rian kan ṭuan lai tiah kan i timh ning cu fundraising te kan kawl lai i Khrihfabu nih budget a suai ciami lawng kha si loin kanmah ririm nih tampi chuahter kan zuam la kan ti. Cucu zeitindah kan kawl lai tiah kan i timh ning ahcun zeitindah a si ti si ahcun bawmtu lungtho in mihar rianṭuannak kai tel duh ve timi in kan ṭuan lai. Motor kan ṭawl lai, nan hram zong kan cik lai, biakinn hram zong kan cik lai i nan sian tawk laksawng nan kan pek lai. Rawl zong kan zuar lai, cucun thil tete nan van hlut lai i a ṭha deuhmi tete kha kan phurh te lai. Cu bantuk te hna cun ministry kip nih rawl nan cah tawnmi meeting nan cahmi kha kanmah sinah nan cah la. Kanmah nih kan in cahpiak hna lai, trip nan kan pek la. Le kha bantuk tete khan fund zong kan kawl lai i cucu tampi a chuakmi kha pin lei rianṭuannak ah tampi ai ṭuan kho lai. Kanmah nih Khrihfabu caah a heutu si loin Khrihfabu ah santlai sining hrimhrim kha kan i timh ning a si ti kha van chim kan duhmi si. Cu vialte information cu khoika dah kan hmuh khawh lai? Sunday pum ah thawng kan thanh lai, email in, Facebook tete zongah, website zongah a herh ning in tarnak te kha kan van nei te lai ti kha van chim kan duhmi si. Le nurse pawl nih midang vialte zong nih rian an ṭuannak kha hmanthlak in video in an kan kuat peng cu cu kan nei. Na interest taktak si ahcun vei ah vei password kan in pek khawh hna. Cu chungah nan lut lai, rianṭuannak vialte kha a chungah tlamtling tein a um. Kan rianṭuantu vialte zong kha certificate roca ṭha tein kan pek hna i nai Jubilee zongah khan upatnak roca, recognition roca te le appreciation zong kha kan hei tuah hna i cucu humanitarian and relief ministry nih kan rianṭuannak te a simi kha bupi nan sinah a biapi ko ti kan ruah caah le nan rak thlak lengmang mi kha zeiti set in dah a um kal ti kha fiang tein nan theih khawh nak hnga dingah cu vialte cu presentation ka van tuah duhmi a si. Hi rianṭuannak hi Bawipa nih a sunparnak a hrawmh ko. Cathiang ah kan hmuhmi cu na zumh ahcun Bawipa sunparnak na hmuh lai tiah kan ti lo maw a ti. Kan zumhnak cu rianṭuannak i kan langhter tikah hin Bawipa nih a sunparnak a kan hrawmh i Bawipa nih sunparnak a co ko ti kha kan hmuh i hi rian a kan ṭuantertu kan Pathian a min thiang thangṭhat in um sehlaw hi rianṭuannak ah chungkhar kip ai telmi, pumpak kip ai telmi nan dihlak cungah Pathian nih a let sawm za in thluachuahnak in pe chin ko hna seh. ning i kir ṭhan u a kan ti bal lai lo. Amah bia ceihtu te hmai ah mi lungthin kha a van hna. Maw ka thlarau amah cu let law ka ke lai i lawm u. Kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Lili pangpar dawh bangin ramlak i ah Jesuh a chuak. A sunparnak nih nang le kei zong kha a kan dawhter. Khamh awkah a thi bangin luatter awkah ti ve u sih. Kan Pathian a ra lio. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Lawm u, lawm u, hallelujah. Kan Pathian a ra lio. Men Ministry hla kan dampiaktu nan cungah kan i lawm. Nan ṭhang cuahmah. Hi hnu thla hnih cun nubu nan tei diam hna la. Bawipa nih i hmang cuahmah ko hna seh. Zapi tlamnak kan van nei hna lai i tuchun kan cam dingmi hi pali salai philh lo tein van chinchiah ding in ka van chim lai. CEBC Khrihfabu nih missionary atu lio ah 26 kan neih hna le cu minung 26 an ca thla kan cam lai. A ka pe hika ummi ca kan cam chih lai. Pahnihnak ah CEBC mi van ṭha kan si. Evangelist special tu ah pathum kan neih hna le cucu Sasai Lo Thang, Evan Mang Cung Nung, Reverend Enoch Pate cucu an min chim tein kan van campiak bak hna lai. Cun pangpar hlutu tunai ah an man thanh ko cang kha kan philh sual ah Pi Dar Iang a dam lomi kha Bawipa thawng damnak a hmuh caah khan lawmhnak kan chimpiak hna lai. Cun ngaihchiatnak a tongmi mai dawtmi le chungkhar caah cucu cu pali te cu philh lo tein thla kan cam hna lai. Kan za tein kan dir lai i kan cam lai. Ṭhu ti lo khan Pathian thangṭhatnak kan peh te hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah kan Pathian. Hmasabik ah na cungah kan i lawm, na min thiang kan thangṭhat. Tuchun caan hna zongah Bawipa na hmaika hi vialte minung nih kan duh kan herh vialte thlacam kho ding in caan ṭha na kan pek caah caan ṭha caan rem caan sunglawi an kan petu kan Pathian hmasa bik ah na cung kan i lawm, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa, zeizong thil vialte hi nangmah nih tuahmi a si i nangmah nih Bawipa na kan zaangfahmi a si. Bawipa, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa, zeitik caan paoh kan telpi kan umpi ko. Nangmah telpinak kan herh bik, nangmah telpinak a biapi bik a si ko caah, aw kan Pathian, zeitik caan paoh rak kan philh hlah. Hmai kan hoih peng ko tiah Bawipa thla kan cam. Hi Khrihfabu nih nangmah thawngin, nangmah hmang in missionary minung 26 atu ah kan thlahmi hna an si. Bawipa kan Pathian rianṭuannak cio na telpi na umpi hna. Bawipa kan lawm. Bawipa kan lawm. Nihin ni ah Bawipa thlarau tlau zong na kan pek thluahmah mi kan hmuh tikah Bawipa kan lawm tuk na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian calong si loin hmailei in cawlcanghnak vialte zongah Bawipa lam kan hruai kan kil kan veng kan zaangfah peng ko tiah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Bawipa kan Pathian calong si loin hika ah kan Khrihfabu chungah Sasailo Thang Bawipa a pa Reverend Enoch Pate kan Pathian nihin ni ah vawlei killi ah nangmah nih rian na thiah hna i rian na hrawmh hna i nihin ni tiang an rianṭuannak zong na telpi hna na umpi hna. Aw kan Pathian kan lawm tuk, kan lawm tuk. Thlarau tlau nih ka ram ah tampi Bawipa an chuah an chuahpi cang ti kan ruahmi riman Bawipa kan lawm ko, kan lawm ko. Nangmah nih Bawipa an hmuan kan leidang cu ṭhut hnawh ṭhan hna law telpi hna law. Aw Thlarau Thianghlim, nangmah nih man ka pa, aw ka pa hmang chin lengmang hna law vawlei kil li pi ah ka pa nangmah minung aupi kho dinhmun ah Bawipa sersiam peng ko hna. Taksa damnak a herh i taksa damnak pe peng hna law. Aw ka pa, marcun an nunnak ah nangmah he lamhruai hna law kilveng hna law zaangfah ko hna tiah Bawipa an carang thla ka campiak ṭhan hna. Aw kan Pathian ka Pa, culawng si loin kan Pathian hika ah Pi Dar Iang Bawipa kan Pathian nangmah nih damter ruangah hika ah fale nih lawmhnak bia an chim. Kan Pathian lawmhnak chim in a duh bikmi a si bantukin tuchun caan ah Pi Dar Iang nih nangmah thawng in damnak a hmuhmi caah lawmhnak kan chimmi na aw zong hi kan ngaihpiak hram law an ca hrang ah ṭha bik in nangmah nih lamhruai hram ko hna tiah ka pa thla kan campiak ṭhan hna. Aw Bawipa kan Pathian, culawng si rih loin hika hin ka pa mai dawtmi zong nih Bawipa bantuk khan Bawipa a ṭapa nih kaltak tikah a ngaihchiat lio le a lungkuai lio caan a si. Hi dawtmi hi ka pa kanmah nih Bawipa kan hnem kho lo. Hnemtu ṭha bik ka pa nangmah nih van hnem ṭhan law hi a ṭa zun ngeih ti nak hnga lo ding caah le hi thihnak a fak tukmi ka pa a tonmi nih hin a nunnak a hrawk sualnak hnga lo ding ca zongah dawtmi ca zongah Bawipa thla kan campiak i a chungkhar ca zongah thla kan campiak hna. Daihnak hnangamnak lawmhnak kilveng hna law lamhruai ko hna tiah Bawipa ca thla kan cam. Kan Pathian calong si loin tuzing ah pangpar kan hlutu ca zongah thla kan cam. Pi Dar Iang kan hnungah Bawipa damlonak na um i sihmanhseh Thiang Thlarau ka pa nangmah nih na damter ruangah cucu lawmhnak an chimmi a si. Bawipa kan Pathian, hmailei ah Bawipa khuasak tuntuknak vialte ah telpi umpi hna law thluachuah let zan ka pa hrawmh ko hna ti zongah an ca hrang thla kan cam. Kan Pathian tu chun caan ah hika dirmi vialte hna nih kan Pathian CEBC nih kan thlahmi hna minung 26 caah siseh, hika pangpar hlutu caah siseh, Bawipa thin ah kan ton piakmi ca hna siseh, kan evangelist minung pathum caah siseh, kan lungtak le kanmah thiam ning cio na hmaika kan aunak aw tu hi kan theihpiak hrimhrim law kan cam khawh lomi tiang in nangmah nih a thar in thaw kan chuahpiak hram ko. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Amen. Sile thawngṭha chimtu caah thla kan cam ta lai. Thla cam hna usih. Hallelujah dawtu kan Pathian na min thangṭhat ko seh. Tu caan thengte zongah Bawipa na salpa hmangin na bia na kan theihter lai caah zongah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Ka bia cu ka thlah lai i a lawng in a kir lai lo na ti bantukin tuchun ni zongah Bawipa hi na salpa hmang na bia kan theihmi hi ka ngaitu vialte nunnak ah Thiang Thlarau nangmah nih bia chim ṭhan law hika kan ratmi hi Bawipa a lawng in na bia hi na kirter lai lo caah kan i lawm. Na salpa nunnak zong nangmah nih hmang Thiang Thlarau nangmah nih umpi ko. Khamhtu Jesuh na min lawmhnak thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kai lawm. Amen. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfaktu kan Pathian min hmasa bik in thangṭhat in um ko seh. Sunpar liangngannak le upat thangṭhatnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Pathian zaangfahnak thawngin cawni khat zan in zarhkhat chung zahan zan tiang zan ruk chung crusade tuah khawhnak tlamtlinnak thluachuah Bawipa nih a kan pek i Bawipa cungah pakhatnak bik kai lawm, cun khuakhan lairelmi a kan hruaitu pastor vialte cung zongah kai lawm. Cun nihin ni ah nihin ni ah hin keimah le siasai lo crusade din cun speaker thawngṭha chim dingin bupi nih kan pastor te nih an kan pek tawn i siasai lo cung zongah hin kai lawm. Siapa te nangmah tu nih ka nu le pa hna sin le Lai holh deuh si ko caah van chim ko kei tu cu khatalei kan nau le sin deuh ah Mirang holh deuh in zan chiar ka chim i ka van peh ko lai tiin khin a van ka kianh ka ti lai maw cuticun kan pahnih kar ah hnatlaknak kan tuah i amah cung zongah khin kaa lawm. Cun a hlei in kanmah Khrihfabu CEBC cung kaa lawmh khunnak cu hi bantuk Khrihfabu chungtel kan simi evangelist te keimah siseh ka nau sia sailo siseh ka hin ka pa sailo pa siseh a hlei in na kan dawt i na kan cawisanmi ka hmuh hna tikah nan dihlak cungah khin kai lawm. Nan thlacamnak ah na kan philh lo timi hi ka theih i khual kan tlunnak tete ah thlacam na kan bawmhnak thawngin le Bawipa nih a kan zaangfahnak thawngin crusade kan tuahnak ah hlawhtlinnak mi nun tam tak an i thlen i cuticun thluachuahnak kan co zungzal ti ka van theih caah nan dihlak cung zongah kaa lawm. Cun a hleice in tutan zarh chung zong chunzan in thawngṭha ngai in man pek in biatak a hrawmmi u le nau nan cungah kaa lawm. Tuchun ra khotu vialte zong Bawipa nih thluachuahnak in pe chin sehlaw ṭhawnnak le luatnak le thluachuahnak nunnak a simi a bia in na nun ah na thlarau mit a thar in in on-piak ko seh. Tuchun thawngṭha hi kan hruaitu pastor te nih zarh fatin tein dal khat hnu dal khat cawn thawngṭha chim dingin anmah nih an kan suaipiakmi si bangah keimah hi Abraham le Pathian le Abraham biakamnak timi Genesis 15 chung ta kha chim ding ka si. Hi he pehtlai in amah Israel Abraham tefa hna kong lei si loin khin Pathian le Abraham bia an i kamhmi Genesis 15 chung nih a kan pek duhmi, a kan chimh duhmi Pathian bia nangmah le keimah ca i pumpak pakhat cio ca i Bawipa nih pek a kan duhmi tu kha ka van focus deuh lai i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nan sinah cucu kan chim hna lai. Genesis 15 kan zoh hmasa ta lai. Cuko hin mah he ai tlaimi kha Hebrew a ngan paruk chungah a um. A pahnihnak Hebrew paruk ah kan kalpi ṭhan lai. Cuko in a pathumnak ah Galati a ngan pathum chung zongah hin cu Genesis 15 chung ta kha a um ṭhiamṭhiam rih caah mah hmun thum ah kan zohṭi hna lai i cun Bawipa kan Pathian nih Abraham sin in bia a rak i kamhmi kha kan dihlak caah hin a kan chim duhmi zumh seh cohlan seh timi Pathian bia kan ruahṭi hna lai maw? Bible nan ngeih cio si ahcun Genesis 15 kha von kau cio usih law cun a hlei in tuchun kai lawm khunnak cu hruaitu kan u le te nih hin Pathian bia tu hi tam deuh in chim ko seh tiin a dang kan program vialte kha a tawi khawh chungin tawi khawh dingin a von kan kalpi mi cung zongah hin caan tlaitu vialte cung le kan pastor vialte cung zongah khin kai lawm khun. Bawipa tu nih lam kan hruai chin selaw nihin a nungmi a bia nih hin thazaang thar kan pek ko seh. Genesis dar lei nga caang khat in keimah ka duhnak tiang khi ka von rel lai i ka rel pah lai i ka von chim pah lai i cun na von kan zohpi te lai mu. Cu hnu ah cun Abram nih langhnak a hmuh i Bawipa bia kha a theih. Bawipa nih cun a thawh i, Abram, na thinphang hlah, keimah cu phaw bantukin an huhphenhtu ka si. Na laksawng cu a nganpi a si lai, a ti. Sihmanhsehlaw Abram nih cun a thawh ve i, Maw Bawipa Pathian, kei cu fa ka nei lo. Cucaah zeitindah laksawng cu na ka pek khawh lai? Ka ro a ka cotu ding cu Damaskas khuami Eliezer hi pei a si ko hi. Fa zeihmanh na ka pek lo i cucaah cun ka sal hna lak i pakhatkhat nih ka ro an ka co cu a hau ko lai, a ti. Cun Bawipa nih hi sal hi na rocotu an si lai lo. Na rocotu cu nangmah na fapa hrimhrim a si lai, tiin a chimh cu a theih ṭhan. Bawipa nih cung lengah a chuahpi i van khi zoh law na rel khawh ah na rel khawh ahcun arfi khi rel tuah hna. Na fapa cu khi arfi zat khi an si lai, a ti. Abram nih Bawipa cu a zumh i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak ah a cohlan piak. Kan theih cia bangah zumhnak thawngin thiamco tiknak kha Abraham in a rak thawk cang i Relnak pasarih. Cun Bawipa nih Abram cu a thawh i, Hi ram hi nangmah pek awkah Khaldi ram Ur khua in chuah an fialtu cu Bawipa ka si, a ti. Sihmanhsehlaw Abram nih cun, Maw Bawipa Pathian, cucu ka ta a si lai ti cu zeitindah ka hngalh khawh lai, a ti. Pathian nih cun Cawla kum thum a timi pakhat, meheh kum thum a timi pakhat, tuukawng kum thum a simi pakhat, cun ṭhuro pakhat le laileng pakhat kha rak ka pe hna, a ti. Hi saram vialte hi Abram nih Pathian sinah khan a rak put hna. A cheu hna i a cheumi hna cu hmaiton cio in tlang hnih ah a chiah hna, va kha va kha cu a chiah hna lo, a ti. Zeiruangah saram hi cheu hnih ah a cheu i tlar hnih ah a chiahnak zong tlawmpal ka von langhter ṭhan te lai. Von cinken ding in ka von khi langnak ka von chimnak kha a si. Relnak hleikhatnak Langtak nih an run zuanhnawh hna i a ṭhawl hna. Ni a tlak cuahmah tikah khan Abram cu aa hngilh i a cungah ṭihnak nganpi a tlung. Bawipa nih cun a thawh i, Na tefa hna cu ramdang ah khual an si lai. Cuka ah cun sal ah an cang lai i kum 400 chung hremnak an in lai. Asinain cu bantukin a hrentu hna miphun kha keimah nih dan ka tat hna lai i cu ram in a chuak tikah chawva tampi he an chuak lai. Nang cu cu chan tling in na nung lai i dai tein na thi lai i khup kha muh ah hmuah in na nun hnu ah an in vui lai. Na tefa hna cu chan li hnu ah an rak kir ṭhan lai, zeicahtiah Amor mi hna cu dantat awk tlak hrimhrim in an sual tik lawngah ka ṭhawl hna lai, a ti. Cu ni a tlak in khua a mui tikah a khuhmi mei a khumi mei um pakhat le a alhmi meitom pakhat kha a hun chuak i sa a chiahmi hna karlak ah khan a kal. Cheu hnih in a cheumi sa pahnih karlak ah a kal a ti. Meitom pakhat cu a kal. Cucu Pathian kha a si. Cu ni ah cun Bawipa nih Abram cu bia a kam i, Hi ram hi a dihlak in na tefa kha ka pek hna lai, tiah bia aa ka bia aa kam kha tiang va si ko si rih seh law na tefa hna a ti lo i na tefa tiah khin pakhat lawng kha a chimh duhnak a si ko lai ti khi a bia umkal ning ah khin a van lang. Sile Abraham le Pathian an pahnih kar i biakamnak kong he pehtlai in keimah ka fiang tuk Bawipa nih ka pemhter zat in kan in sawm lai i Abraham nih request bantukin a halmi a si lo. Pathian nih a pekmi a si. Abraham a pa siasal biakmi mi ti khawh a ngah i cu bantuk an biaknak an rak palhmi chan lio ah Pathian nih Abraham cu a thim i cun na pa le na innchungkhar cingla rualchan pawl chuahtak kaltak law kan hmuhsak lainak ram le thluachuah kan pek lainak ram tu ah kal ko tiin khin Pathian nih a chimh. Cuticun Abraham nih Pathian bia a zumh i khoika ka kal lai ti man hngalh loin khin zumhnak in Pathian bia ningin a ram le a miphun in chuahtak in a kal. Cun a von kal hnuah Bawipa nih Abraham sinah a lang ṭhan i tunai kan relmi biakamnak hi a tuah. Pathian leikap in aa thawkmi a si. Abraham le Pathian kar i hnatlaknak biakamnak si loin Pathian nih amah lungtho tein a tuah lai dingmi thil le zeitin lam in dah minung hi thluachuah ka pek lai timi a lam kha bia kamhnak bakin a fehter i Abraham sinah a rak chimhmi kha a si. Thluachuah tampi kan pek lai, van i arfi na rel khawh zet tluk in ka na fa, na tefa kha a tam tuk te lai i thluachuah kan pek lai tiah miphun ngan ah kan cangter lai a ti. Cun Pathian nih a chimmi ah Israel pawl sal an tan lainak kong le Egypt ram i kum 400 an tang lainak kong nain an von luat taktak cu kum 430 hnu ah khin a si. Mah Israel pawl saltannak kong pawl kha cu le tuchun ah kan zoh lem ti lai lo i kan ruat ṭi lem ti lai lo i Pathian le Abraham kar i Pathian nih Abraham sin bia a kammi le kanmah caah teh zeitindah cucu cu biakamnak cu kanmah he teh kan i sai hnga maw ti le Bible nih a kan cawnpiakmi kan zoh ṭi hna lai maw? Hiti ka van chim hmasa lai. Abraham nih zeitindah me ka theih khawh lai i thluachuah ka co lai ti bantuk in minung le kap i lunghrinnak a nei. Cucaah Pathian nih hin cuti a si ahcun cawtum, meheh, tuu a halmi saram pawl kha rak put a ti. A rak put i Pathian nih cheu a ti lo, Abraham nih khin a cheu. Anmah chan lio ah hin minung pahnih kar i biakamnak tuah a si ahcun saram kha cheu hnih ah cheu in tahchunhnak ah khah voi na cawtum zakhat von ka coih ta law cuticun kan cham ṭhan lai tiin khin biakam fehternak caah khin atu kan nih kan chan cu agreement tiah sign kan thut ko. Annih chan lio cu kha bantuk sign thut kha um loin sa kha a la in an chan i macu sa a la i an canmi karlak ah kal pah in ka biakam ning tein kan cham ṭhan lo ahcun hi sa pahnih kan cheu bantuk in khan ka pum zong phundang in cu ka nunnak zong khi ka thah ko tiin anmah chan lio i biakam fehter ning a phung kha a rak si. Cucu Abraham nih a theih caah Pathian nih saram kha cuticun a hal tikah cheu hnih ah khin a cheu i a chiahpiak. Zeitikah Pathian cu macu saram a cheu ciami lakah a kal te lai ti cu a chimh lo caah Abraham nih a hngak lengmang i zan a mui tiang kha a van si i zan mui hnu lawnglawng ah khin burbuk chung i Moses chan lio i a langtu Pathian meitom bakin a lang ṭhan i Abraham min hmuh bak ah khin bia a kamhmi cu a biakamhnak cu kha bantukin minung lei anmah chan lio i biakam fehter ning cang bakin khan Pathian nih a biakamnak cu Abraham hmai bak ah ka biakam ning tein ka tuah hrimhrim lai timi khi a fehternak caah a langhternak cu a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Khatiang ahcun khuaruahhar si rih lo i Hebrew paruk ka vun kalpi ta lai i cuka fiang nawn tein hi biakamnak kong khi a langhtermi kan hmuh. Hebrew ngan paruk ah vawleicung zong ah hin atu kan chan zong ah hin pakhat le pakhat bia kan i kam tikah hin cu kan biakamnak cu zei he dah kan fehter tawn ti ahcun kanmah nakin a sang deuhmi he khan kan fehter zungzalmi kha a si. Hebrew dalruk caang 13 in caang 18 kar salai a ṭialmi hna caah maw Hebrew dalruk caang 13 in caang 18 kar kong kha salai. Relnak 15 kha ka van rel hmasa ta lai tunai ka chimmi bia he ai pehtlai in. Relnak 15 kha Hebru 6:15 kha van ka zohpi law. Oh sorry, 16nak zawn tu hi a si. Minung nih chiatserhnak an tuah tikah minung nakin a ngan deuhmi hmin kha an hmang i cu chiatserhnak nih cun pakhat le pakhat bia an i alnak kha a chah tawn. Tahchunhnak, atu ah company ah hin rian nan ṭuan tikah hin nazi pakhat ah dollar fang 20 kan pek lai timi hi company le kap in an in kamhmi hna kha a si. An in kam ning tein rian na ṭuan i nan i hlawh man cu nai pakhat ah fang 20 an in pek tak ko. Cu fehternak cu hnatlaknak sign kan thut atu kan chan ahcun cu hnatlaknak sign kan thutmi cu zei ah a van i fekter tiah a fehter tiah cun law timi ah khin atu kan chan ahcun minung le minung karlak i a sang bik ah kan chiahmi cu law hi a si. Ubadi tia ubadi maw, no one is above the law ti bantuk in ahohmanh law cungah um ngah lo ti ma cu law nih hin atu US rampi zong ramkip ah nih a tlai dih i ma cu law ah khin kan biakamnak pawl, inn man kan cawimi, motor man, leiba kan cawimi vialte kan fehter. Inn nan cawk ding zongah khin thlakhat ah cuzat nan cham lai timi hnatlaknak sign nan thut i nan thut ning tein nan pek lo ahcun law ning tein an in ṭhawl lai, nan leiba nan cham lo caah hin nan inn an in ting piak ko lai. Law ning in a si. Minung nakin a sangmi cu law kha kan biakamnak fehter. Cucu minung phung a si. Sihmanhsehlaw Pathian in minung sin i biakam a tuah tikah cun amah Pathian nakin a sang kha um ti lo. Pathian kha cungnung bik a si cang caah khin Pathian in amah nakin a sang a um ti lo caah cu a biakamnak cu amah min lila hmang in a fehternak kha relnak 13 ah a von lang cang lai. Ka von rel piak lai. Relnak 13. Abraham Pathian in Abraham bia a rak kam ah khan aa kammi cu ka tuah hrimhrim lai tinak ah khan chiat a rak serh. Cun amah nakin a ngan deuhmi an um lo caah cu chiatserhnak ah cun amah hmin kha a hmang i nangmah cu thluachuah kan pek lai i tefa tampi kan pek lai tiah bia kan kamh tiah a ti. Abraham cu a lung a sau i cucaah Pathian nih bia a kamhmi hna a hmuh khawh. Abraham a lungsau i Pathian biakam ning tein a hngak i a caan a phan tikah Pathian nih a biakam ning tein thluachuahnak a pek ko timi hi kan hmuh. Zei ruangah tiah cun Pathian nih amah min bak hmang in biafang dang in amah le amah chiatserh bak in bia aa kammi kha a si. A tanglei relnak tunai 16 ka rel cang ca 17 ka van hlonh ta 16 kha ka van hlonh lai, 17 na ka van rel ṭhan lai. Relnak 17 nak ah cu bantukin Pathian zong nih bia a kammi hna nih khan a biakam cu a let hrimhrim lai lo ti kha fiang tein hngalh hna seh ti a duh caah cu a biakamnak cu chiatserhnak in a fehter. Ka nawl ṭhan lai. Pathian nih bia a kamhmi cu chiatserhnak bak in a fehter a ti. Cuti si ahcun aho hme chiat cu a serh ne? Swear tiah khan Mara holh in mu kan chim kan, kan ti lai cu aho dah chiat ser ti cu negative lei si loin ka chim ning in le bia ka kamh ning in ka tuah lo i thluachuah kan pek lo ahcun keimah Pathian hrimhrim hi rawk ko seh tiin amah le amah bak kha chiatserh in bia a kamh. Biafang dang in ka chim ahcun a chimmi hi a tuah hrimhrim lai ti rak ka zum ko seh ti langhternak khi a si. Ka bia ka let bal lai lo, ka chim ning tein ka tuah hrimhrim lai, ka bia cu ka tlinter hrimhrim lai timi zumh hna seh ti duh ruang i amah le amah chiatserh bak in biakamnak a pekmi kha a si. Cucaah relnak 18 ka pe rih lai. Hi thil pahnih biakamnak le chiatsernak hna hi thlen khawh a si lomi thil an si i hi hna kong ah hin Pathian nih a lih a chim kho lo a ti. Pathian nih lih a chim kho lo, cucaah a sin i him tein a ummi kannih nih cun kan hmai i a kan chiahpiakmi kan hmai i a kan chiahpiakmi ruahchannak kha ralṭha ngaingai in fek tein kan i tlai a ti. U le nau, hitihin phundang deuh tein ka van in ruahter tuah lai. Zumtu tampi Pathian na zum maw ti ahcun ka zum an ti. Nain cheukhat zumtu a zei khi dah kan zum lai ti hmanh aa fiang lomi an tampi. An zumnak ai fiang lomi Pathian cu zum ti an ti cio ko lai. Pathian cu a ṭhawng tuk ti cu an kan zum. Pathian cu thluachuah pektu si ti kan zumh. Pathian cu zeizong vialte sertu si, Pathian cu pakhat lawng si tiah kan zumh an ti, nan zum cio ko lai. Nain kha zumhnak hi Satan zumhnak tiah kei nih cun hmin ka pek. A palh lo maw ka mah kha kha zumhnak ah Satan zumhnak tiah a hmin ka peknak a ruang cu Satan nih Pathian a zumh ning cu Pathian i a sining kha a zumh. Ruat ṭhan ṭha tein Pathian cu pakhat lawng a si Satan nih a zumh na zumh ve. Pathian cu a ṭhawng tukmi zeizong vialte tuah khotu a si tiah Satan nih a zumh na zumh ve. Pathian cu thluachuah pektu a si tiah Satan nih a zumh i na zumh ve. Jesuh cu Pathian fa a si tiah Satan nih a zumh i na zumh ve. Zohhmanh. Satan zumhnak he zeihmanh na zumhnak aa hlei ti lo. Khanak in a fawi zong i example ka tahchunhnak ka pek ahcun atu hi Donald Trump hi president si na zum maw tiah cun ka zum kan ti dih ko lai. A sining kha kan zummi kha a si. Cun a dang pakhat ah theihter ding kan duhmi cu Satan nih rian a ṭuan tikah Pathian hi zumh thiam hlah seh tiin Satan nih rian a ṭuan kan nunnak ah. Kan zumhnak a hmaan ti lo ahcun kan zulhmi lam zong a hmaan ti lo. Pathian nih zumh seh ti kan duhmi kan zumh hnu lawng lawng ah hin a tak tein a bia ning te kan nun ah thluachuah a kan pek lai. Tunai ka chimmi Pathian sining pawl kha zumh a herh lo ka ti duhnak a si lo. A herh bak ko. Cu Pathian sining vialte pin ah Pathian nih a hlei in ka van ti lai cu zum seh ti an duh piakmi cu a biakamnak hi a si. A bia a biakamnak kha zum seh ti a kan duh. Zei ruangah amah le amah bak in chiatserh bak in biakam a kan tuah a kan pek i cu a biakam ning in ka tuah hrimhrim lai tinak ah khan amah pakhat chiat ai serh in cucu dakaw zum ning in a kan duh piakmi si cu. Hallelujah! Satan nih Jesuh a zumh nain zei ruangah dah khamnak a co lo timi ka von langhter hmanh lai. Jesuh a zummi paoh cu zungzal nunnak an nei lai timi bia kha Satan ta a ca i chimmi si lo, minung ca i chimmi si. Minung ca i a chimmi si ruangah Satan nih a zum len zongah hin Satan caah ṭhahnemnak zeihmanh a um lo. Zeizong vialte hi Pathian nih a bia ning in rian a ṭuan dih. A hram thawk in a dongh tiang in a bia ning lawng tein a si dih. Cucaah cu a bia a biakamnak cu zum hna seh tiah Pathian in a kan duhsak piak. Sihmanhsehlaw khattelei ah Satan zong nih hin cu Pathian bia le a biakamnak cu zum lo ding in lih a phunphun in kan nun ah rian a ṭuan. Timote kuatkhat a ngan pali ah chimmi cu hmailei ah cun a ti lih a chimmi hna thlarau hnu kha an zulh te lai a ti. Lih chimmi thlarau hnu kha an zulh te lai i Pathian chim ning in si loin anmah minung cawnpiaknak minung ruahning idea tu in a zummi an tampi lai. Hiti ka van chim lai atu ah hin minung tampi hi Pathian nakin Khrihfabu lawng ka van chimmi si maw Khrihfabu tampi zum lo tu cu chim duh rih hlah u. Zumtu Khrihfabu timi lila kanmah Laimi bu zongah Kawl zongah Mirang zongah hin Pathian nak hmanh in an sayaci le a zumi pawl an um dakaw. Pathian nakin miracle a zummi zong an um hoi cu. Cutin ka ti caah miracle hi khuaruahhar thil hi khi zum lo ding um lo ding ka ti duhnak lei si loin Pathian nak hmanh in kha bantuk khuaruahhar thil a duh deuhmi a zum deuhmi an um. Cheukhat cu Pathian nakin amah ruahnak a zummi amah ruahnak kha a zummi zong an um hoi cu. Kha khin amah ka timi cu mah zumhnak aa zum ṭhanmi phu zong an um hoi. Tahchunhnak ka von pek lai. Jesuh nih a dam khawh, a damter khawh, Pathian nih a damter khawh, ka zumh. Zeihmanh palh lo kha tiang cu. Pathian nih damter khawh ko a hmaan, ka zumh a ti, a ṭha. Nain cu ka zumh a timi kha aa zum ṭhan. Pathian tu bochan si ti loin a zumhnak kha aa bochanmi kha ka ti duhnak. Pathian zumh si ti loin mah zumhnak ai zummi pawl. Lailei i atu zong ah hin sakahmi pawl nan um ko nan theih ko lai i sa kan kah tikah hin lam khat in na ngat zongah ngat, dawng khat in na ngat zongah ngat, khap khat in na ngat zongah ngat, a pelten na ngat zongah ngat si. Na khen ti lo hnu cun ngat ko cu. Ka point cu Pathian na zumh ning zong hi a. A tak a lo ngai nain a pelte ngat zong ah hi a hmaan ti lo tinak si. Kan zumhnak a biapi tuk. Atu cu Crusade si ti hlah kaw, Crusade hmunma cu ka hal tawn. Pathian nih rak ka au law kan let hna lai tiah a ti nan zum maw? Zum an ti. Ka au law kan let hna lai timi Pathian bia si maw? Aw si an ti. Sile rak ka au law kan let hna lai lo timi te Pathian bia si maw? A si lo an ti dih khoika poah ah. Atu zong kut ti selo nan si ve ko lai. Rak ka au law kan let hna lai lo timi Pathian bia si lo a ti. A si ve ko. Khoika dah um ti ahcun phungthluk bia ngan pakhat relnak 23 in 28 kar ah khin a um. Fim kan chimmi hna bia nan ngai ahcun ruahnak kan in cheuh lai, ka thlarau kan toipiak hna lai nain ti. Fim kan chimh zei nan rel lo, ka kut ka sam zei ah nan rel lo caah khan a ti. Kan kawh lio ah nan ka leh duh ve lo caah nan ka nan ka auh tik zong kan let ve hna la lo a ti. Pathian nih auh lio i leh duh lomi pawl harnak an ton tikah phuchim bantukin a rat hna tikah nan vanchiatnak cu an tlun hnawh hna tikah cun annih in kan ni ve men hna lai ti. Khi tikah cun an ka auh len lai nan ka let hna lai lo ti. Ka point cu nan ka auh tikah ka let hna lai ti a titu Pathian nih kan let hna la lo timi bia zong a chim ṭhiamṭhiam ka ti duhnak a si. Pathian cu dawtnak a si a ti bantukin khatalei ah kangh a hmangmi mei zong a si. Cucaah hin Satan nih hin a deu a tuah duh tuk i kan zumhnak kha hmaan lo dingin rian a ṭuan ngai cu. Pathian nih zum seh ti an duhmi hi na ruahnak kha zum dingah an ti lo, minung bia zum dingah a ti lo, na zumhnak kha zum dingah a ti lo, na duhduh kha zum dingah a ti lo, cheukhat nih an ti rih. Dawr ka tuah lai i business ka tuah lai i ka business hi Bawipa nih thluachuah ka pek lai i ka rum ko lai Jesuh min in amen cohlan u ka zumh Bawipa nih ka dawr hi ka a nganter ko lai tiah ya a duh ahcun nganter khawh thluachuah pek khawh si ko nain kan pek lai tiah biakamnak um lo cu nangmah duhnak kha na zumhmi kha si na duhnak na zumhmi kha vision ti a si lo mah duhmi zumh hi a si. Voikhat cu hi kong he pehtlai in thla ka cam i voi Khrihfabu pakhat ah crusade ka va tuah lio ah zanlei zong rawl ka ulh zarkhat an i za lo i a hmai zarh peh ṭhan dingah a kan thlauh. Ka rak kal hlanka si caah khin ka schedule cu um tuk lem lo ka busy lem lo i okay ka ti i cuticun a hmai zarh zarh hnih tiang ka peh ṭhan. Bawipa hi Khrihfabu pi ah thlarau ṭhangphawhnak nganpi umter upa ngakchia an dihlak in thlen piak law Bawipa nangmah lei a rak i mermi a siter hna law revival nganpi tlunter ko Bawipa tiah fak pin thla ka cam in na kan tuah piak hrimhrim lai na thlarau na kan toi piak hrimhrim lai tiah ka zumh ko Bawipa ka ti ko nain zarh hnih cu a dih i minung chim hlah philim man ai ṭhang lo au man ai thlen lo ziah ka zum lo maw zum cun naka ministry ka rak bawm lio sia cawn nih a timi cu Pathian rian ka ṭuan ka hin ti Rangoon ah hin tongla tindan sorry Bible siang a dih hnu ah khin thlarau le mei alh riangmang naka ka miphun hawi hna sinah ka tlung lai i thla thum chung bak ah naka tlang ka hel lai i thawngṭha ka chim lai i naka miphun vialte an thleng dih lai ka zumh bak cucaah ka kal ko lai tiah zumhnak bakin ai thawh a hawi le pawl nih an ti Kawi thla thum hi cu maw miphun pakhat thlen ding ah a fawi lo dakaw zeitin hme a si lo keimah bantuk phungci cong i ṭhangmi pa keimah bantuk in biaknak dang zummi man a ka thlenmi Pathian hin hi bantuk mi vialte ka miphun hawi an thlen ko lai ka zumh tiah cuticun thlarau mei al bakin thawngṭha chim ah ai thawh i a ka timi cu ka naupa te vei mu thla thum chim hlah kum thum thawngṭha biatak te ka au zong ah hin an i thleng lo i a donah keimah tu kai thlen le ka rak kir ṭhan a ti. Chim duhmi cu Pathian nih makha pawl i keimah siseh tu na i si nai seh an palh kan palh ka ti duhnak lei si loin kanmah tein kan i serchom i thla thum ah miphun vialte thleng seh ka zum timi kanmah lung chung i chuahmi mah zumnak si. Zarhnih chungah ṭhanghphawhnak um seh tiin keimah tein a ri kai khia in keimah te ka ser chommi kha a si. Pathian nih zarhnih ah ṭhanghphawhnak kan pek lai ti bia a ka kammi si ṭung lo. Pathian nih thla thum chungah hin naka tlang vialte ka thlen lai tiah bia kammi si ṭung lo. Kanmah tein kan tuah i kan ser i ri kan khia i kanmah te kan zumh timi mah duhmi zumh kha a si kha kha. A ṭha bak lo ka ti duhnak si loin na fiannak hnga ka van chim bia a si. Na duhmi zumh a ti lo, a bia biakamnak zumh dingah Bawipa nih an kan duh bia. Na zumhnak hi amah Pathian si hram ko seh law, a biakamnak hi si hram ko seh. Hallelujah! Kan pawng ṭhumi cio kha a van ṭhangh pah ṭhan ko seh law, na duhduh zum hlah, Pathian biakamnak zum van ti ta. Sile cu Abraham sin i bia a kamhmi taktak cu hodah a si i amah Abraham khi maw a ti duh hnawh timi kha Galati ngan pathum ah khin a van fiang. Galati ngan pathum relnak paruk in relnak 17 16 kar ah khin a um lai nain a dihlak cu ka von rel lem ti lai lo. Galati dal thum caang ruk in caang 16 kar. Galati dal thum caang ruknak Abraham kong ah kha Abraham kong kha Cathiang nih Abraham nih Pathian a zum i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding ah a co a cohlan a ti bantuk kha nanmah kong zongah hin a si a ti. Abraham kha miding ah a cohlan timi kha Abraham ca lawng si lo nangmah le keimah ca zongah khin si ve. Hallelujah. Zumhnak thawngin miding ah a kan cohlan lai dingmi kong ca zong a si. Relnak pasarih cucaah cun Abraham tefa taktak cu zumhnak a ngeimi kha an si ti hi nan hngalh awk a si. Pathian nih Jentail mi cu zumhnak thawngin amah he a remter hna lai ti kha Cathiang nih a rak chimchun cang. Zumhnak thawngin Pathian kanmah Jentail mi zong hi amah Pathian i remnak kan hmuh lai timi kha Cathiang nih a rak chimchun cang in ti. Cucaah Cathiang nih thawngṭha cu Abraham kha a rak chimhchunh cang i a ti. Ka nolh ṭhan lai. Abraham sinah thawngṭha cu a rak chimhchunh cang a ti. Zei thawngṭha me a si kan pe rih lai. A rak chimchun cang i nangmah thawng hin Pathian nih vawleicung mi vialte kha thluachuah a pek hna lai a rak ti. Nangmah thawng in a von ti tikah Abraham kha a lo ngai. Nain hika zawn i a chim duh taktakmi na tefa timi le nangmah thawng in timi kha Abraham a chim duhmi a si lo, a tanglei ah a lang te lai. Ka von pe rih ko lai. Relnak pakua. Abraham nih Pathian kha a rak zumh i thluachuahnak a hmuh. Cu bantuk in Pathian a zummi paoh cu Abraham bantuk in thluachuah an hmuh ve. Hallelujah! Pathian a zummi paoh, a biakam a zummi paoh Abraham thawngin thluachuah, sorry ka ngaithiam, zumnak thawngin thluachuah an hmuh ve lai a ti. A phi ka van chuahter lai. Na tefa a ti i nangmah thawngin thluachuah an hmuh lai timi cu a rak chimchunh mi bia kha Abraham a rak si lo, Jesuh Khrih kha a rak si. Relnak 16 ah a phi a lang ko, von zoh ta law. Relnak 16 ah Pathian nih bia a kammi cu Abraham le a tefa pakhat kha a si. Cathiang nih mi tampi ti duhnak caah na tefa hna tiin a ti lo. A timi cu na tefa ti pakhat bak kha a sawh duhmi a si. Na tefa ti lawng a si i cucu mi pakhat a ti duhnak a si i cu mi pakhat cu Khrih kha a si. Hallelujah! Jesuh Khrih thawng in miphun vialte nangmah thawngin thluachuah ka pek lai timi Abraham thawngin a ti duhnak rak si lo. Jesuh thawngin a si. Minung pahnih hi biakamnak tuah ahcun mah te lawng in pakhat lawng hin rem khawh a si lo. Tahchunhnak ah company nih hin dollar fangkul nazi pakhat kan pek lai an ti ah an in kamh cangmi hnatlak ciami kha anmah nawl tein 15 ah khan ṭhumh ṭhan a ngah lo. Nangmah thei hngal lo pi anmah nawl tein 1 hour 15 an in ṭhum ahcun taza cawi khawh a si. Zeiruangah tunai chim bangah hnatlak biakam cia kha law in fehter hnu ahcun mah pakhat lei kap lawng in remh a ngah lo. Pahnih hnatlak bu in remh ṭhan a hau cu. Ka bantuk in ti relnak 15 a um ve vun ka zohpi ṭhan hmang lo relnak 15 ah ka u le ka nau hna nifa tein kan ton lengmang mi thil pakhat tahchunhnak ah ka hmang tuah lai. Mi pahnih nih biakamnak an tuah tikah cu biakamnak cu pakhat lawng nih a hrawh khawh in a chap kho lo a ti. Hihi zeidah a sawh duh ti ahcun Pathian nih vawleicung mi vialte kha a fa ah a kan cohlan lainak le thluachuah a kan pek lainak cu Jesuh Khrih a fapa le Pa Pathian an pahnih kar i biakamnak kha a si. Jesuh le Pathian kar i biakamnak kha Pa Pathian lawnglawng nih amah nawl tein a rem kho lo. Jesuh hnatlaknak tel loin a ngah lo bantukin cucaah ka phundang ka van chim ah a fawi zong in Jesuh Khrih nang cu khamtu na si caah nangmah an zummi paohpaoh cu nangmah thawngin thluachuahnak ka pek lai a timi Pathian biakamnak kha nawlbia zong nih hrawh khawh si lo na a tanglei ah khan a ra ko. Zeiruangah nawlbia cu pek chap a si? Zumnak thawngin Israel zong thluachuah an hmuh nain an sual tuk ruangah hin cucaah nawlbia pek chammi a si. Kum 430 a rau nupi ummi nawlbia zong nih cu biakamnak cu hrawh khawh si hlei lo a ti. Mah kong cu ka von kal lem ti lo. Relnak 17 in 23 tiang kha nawlbia kong le zumnak kong Jesuh a rat hlan tiang in thongtlak bantuk in zalom tein duhning paoh in sualnak tuah hlah seh tinak in nawlbia a peknak kong kha a rak ra. Chim duhmi cu Pathian nih Abraham hmang in thawngṭha a rak kan chimchun cang i cu thawngṭha cu Abraham a tefa a simi Jesuh Khrih a zumtu paohpaoh cu zumhnak thawngin miding ah Pathian in a kan cohlan lai. Cu Jesuh a zummi paohpaoh cu zumhnak thawngin zungzal nunnak a kan pek lai. Cu Jesuh a zummi paohpaoh cu zumhnak thawngin a fa ah a kan cohlan i a thlarau hmelchunhnak ah a kan pek lai i a lianngan tukmi thlarau kan ngei lai i thluachuah kan co lai. Hallelujah! Relnak 14nak zongah khin a um. Hi thil vialte nih aa tinhmi cu Pathian nih Abraham sinah a kamhmi thluachuahnak kha Khrih Jesuh thawngin Gentile mi sin pek siseh ti kha a si i cucaah kannih zong nih zumhnak thawngin Pathian kamhmi thlarau cu kan hmuh ve nakhnga caah khan a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Na ṭhat man a si lo, na tuahser man a si lo, na fel man a si lo i zumh pakhat te lawng hi a si. Ahodah na zumh lai tiah cun na rawl ulnak kha na zum ding a si lo, na cheuhra cheukhat pek fel kha na zummi a si lo, na Khrihfabu na tipil innak kha zumh a si lo i Jesuh Khrih na ca i a thihnak khamtu sinak kha zumh a si. Zumhnak thawng lawng lawng in Pathian nih a thlarau a kan pek. Cheukhat cu nihin ni tiang ka zum ko an ti ko nain cheukhat cu thluak zumh men i a zummi phuai an tampi. Cucaah an chungah hin thlarau a um lo. Thlarau um lomi phuai pawl cu Pathian fa an si lo caah Khrih thlarau, Thiang Thlarau an nei lo ruangah hin Pathian bia, Pathian duhning te an kal hlan kho ti lo ai. Satan hi a mak tuk. Hi tluk a fawi tukmi te kha dakaw zumh khawh lo ding in a phunphun in minung lungthin hi a kan miar i a tuaitam. Voikhat cu New York State chung umi Syracuse khua ah crusade ka va tuah i an pastor i a nu le a pa kha boda bak rak si. Kum 60 lenglo an rak si ve cang. An pastor nih hin a ka timi cu ka nu le ka pa hi zeitin cawnpiak len zongah hin Jesuh Khrih hi cohlan kho rih lo atu tiang ah. Siapa te nang hi Kawl lei in na ṭhang fawn i Kawl zumhnak zong na theih pah ko. Cucaah von cawnpiak law a hlei in caan ka nu le ka pa caah von kan pek na kan pek piak kho lai maw tiah okay ka ti. Cuticun a nu le a pa cu hmai ah ka van ṭhutter i biaknak lei ah kan i el ti zong a ngah. Cuticun kan i ruahṭi ti zong a ngah. Amah a ruah ning le a zum ning pawl a van chim ve. Cuticun kei zong nih an lung fian khawhnak ding ca hin ka Bawipa nih a ka pek ning in khan ka ṭhuat bak ve. A ka timi cu Khrihfa zumnak, Khrihfa biaknak, nan Jesuh kong he pehtlai in Khrihfa hna hi ka ngiat lengmang i keimah le tawk study ka tuah i atu hi kum hra leng lo si cang a ti. Pastor le an ra caan cawnpiaktu pawl an ra caan zongah anmah Khrihfabu chung zongah hin crusade tuah fatin tein Kawl holh in cawnpiak si ko a rak ngai peng ve ti. Nain a ti. Nain nannih Khrihfa biaknak i zumhnak cu a fawi tuk ka diriam kho lo ti. Kannih bodah bak hi dakaw bodah zumhnak hi a hmaan deuh i mah bak nih zuam hau tuahser a hau tiah khin mah nih tuah ve lo ahcun mah nih zuam ve lo ahcun cu zaya me ciya me ti cucu diriam deuh nannih Khrihfa biaknak cu a fawi tuk a tiah a ka ti. Ka khat te lawng ka hal. Ka pu ka ti ule ka ti cu mu a fawi tuk na ka ti ah hin hi tluk a fawimi ziah na zumh khawh lo ka ti. A fawi tuk in na van kai ding ti si ahcun ziah a fawi tukmi te cu na zumh khawh lo ka ti. A ka a ang ve cang. A ka leh kho ti lo. Pe ka van duhmi cu a fawite a lo nain Satan nih mi cheukhat mit a cawter. A fawite a lo nain Satan nih mi hna a chiatter. Thlarau lei mitcaw hnachet pawl ruangah hin kan rel lengmang mi si ko nain kan hmuh ko nain kan zoh len ko nain kan hmuh lo kan ngai len ko nain sullam kan thei lo. A fawite lo ko nain Satan nih hin a phunphun in atu kanmah Laimi lak zong ah hin Jesuh ka zum ko rua tiah Jesuh zumpui hell tlak dingmi pawl an um kho men an um hrimhrim lai. Zeicaah Satan nih hlen cu an Jesuh zumh ning kha Satan zumh ning bantuk men in khan si ko an i fian lo cu. A fawite a lo nain Satan a ṭhawng tuk ve a zer tuk caah zum taktak lo ding in rian a ṭuan ve. Khattelei ah a zum taktak mi cu zumhnak thawngin Pathian nih a nun ah a thlarau ṭhawnnak bak a kan pek i cu zumhnak thawngin dakaw thlarau thawngin dakaw kan nun ah kan minung sinak in kan tuah khawh lomi pawl kha thlarau ṭhawnnak thawngin bawmhnak thawngin kan tuah khawhnak cu a si. Hallelujah! Hiti ka von chim lai. A zum taktakmi minung cu an nun ah a lang hrimhrim. A tuahsernak ruang ka ti lo. Zei ruangah minung hi kan zumhmi konglam hnu ah kan zulh peng. Kan zumhmi konglam hnu ah kan zulh a zei kong paoh te mu. Simple te ka vun chim hmanh lai. Rian na ṭuan lo ahcun zeitin inn man cu na pek khawh lai ti caah vawlei system rianṭuannak thawngin tangka hmuh i kan duh herhmi bill man vialte kan pek lai timi system hnu ah kan zulh ko cu. A tak te si. Laitlang ah o Laitlang silo Naka ka kal lio ah hin Naka lei India Naka silo in Kawlram Naka mu 2017-18 lio ah khin missionary in ka va um lio ah cu lio ah an fale chiakhuat khuate lei le ummi cu siangkai hi zei ah an rel lo an kaiter hna lo. An rak timi cu sianginn na kai ah hin zeihme na ei lai? Naka lei cu mak ngai cu khuate lei ah hin tangka timi hmu ding um lo. Cu tluk in an si a fak hna kaw a liamciami Lai miphun hi kum 80 kum 70 lio hrawnghrang in Laimi dirhmun bantuk in an rak si. Hmanthlak video tete pawl Hakha lei ah upa deuh an rak hmuh tikah an kan timi kha si. Eh kan ngakchia lio i ke lan lio bantuk in pe rak si ko hi ta an rak an si a fa tuk siangkai hi zei ah an rel lo thazang an pek lo. Siang na kai ah zeihmanh na ei lai caku maw na ei lai tiah khin nu le pa tampi nih lo an na kalter i rian an ṭuanter tawn. Cucu kan pale chiakha zong nih an ka ti i kan Laimi zong ah hin cu bantuk lungput le ruahnak a ngei ngaimi pi le pu hna an rak um bal ti hi Laimi. Kei nih cu ka van thei lo na upa deuh nan theih men lai. Siangkai kha thazaang a rak pek lomi Laimi Laitlang zong ah pi le pu hna an rak um ko lai cu an fale siang na kai ah zeihmanh na ei lai lo tu va thlo ko ne rian tu va ṭuan ko ne ti phun in siangkai tha an rak pek lo ai zeicaah siangkai hi ṭhahnemnak hlawknak zeihmanh santlainak um lai lo tiah an rak zumh caah si cu mu nain an hmuh khawh lomi leng ah hin siangkai ṭhatnak cu nan theih cia ko cu. Cu lio ah cheukhat nu le pa nih kanmah man ca kan thiam lo lio kan fa tal cu tiah ruahchannak in hehchet tiah nu le pa nih tem in ngai in rian an ṭuan i an fale sian an kaiter tikah cu i fale hna cu atu ah cun hawi dang nakin cun an fim deuh i an thiam deuh cang. Hoi zoh law vawlei sianginn system hmanh nih khan cu bantuk ṭhahnemnak a pek ahcun cungnung bik Pathian le bang hi cu maw zeitluk in dah thluachuah a kan pek chinchin lai. Minung tampi hi crusade ka kal ahcun me rian te nikhat te call off ding man kan siang ti lo hi. Kan vacation zong hi Pathian bia cawnnak ca hin kan siang ti lo hi. Zeitin me kan tuan ne la rian tuan lo ahcun bill cu ai pek kho lo ko tiah khin vawlei le tangka le kawlnak rumro ah an kal hna ko. Pathian nakin rian tuan i ma tuan nakin hmuhmi kha an i bochan deuh cang caah a rau deuh deuh ah hin kha hna pawl hi nun sivang lung sivang nun ro caan a ra te lai. Pathian bochan in zumhnak in a kal hlanmi cu a rau deuh deuh ah Bawipa nih a cawisan chinchin a theitlai ah ai dang tu. Cucaah vawlei kalning system bakin kal bakin kei Pathian hnu a rak zumhmi ka si. Zeiruangah Bawipa nih a ka auh tikah ka nun a von ka thlen piak bak in thla sarih rau ah Pathian rian ṭuan ding in Bawipa kawh auhnak ka theih. Cu lio ah Laiholh hi atu tluk in ka chim khawh rih lo. Cun Bible siang zong ka kai rih lo. Khrihfabu ahohmanh nih sponsor a kan pek lo, lakha a kan pek lo. American ram ah bill vialte ka nei. Nupi le fale cawm ding si. Holh thiam lo. Cun degree ngeih lo, cawnnak ngeih lo. Piangtharnak thla sarih te lawng in Pathian nih ka thawngṭha chim ding ka rian ṭuan ding in rak ka zulh ti a ka auh. Ei law Bawipa ka ti. Ka rian ka chuah tak bak. Minung tampi nih a kal sual an ka ruah. Na inn man zeiti men na pek lai, na nupi na fa zeiti men na cawng lai. Pate hrut tuk hlah, rian te ṭha te ṭuan rih law kal rih ko. Ti bantuk na an kan ti a si lo. A ka kotu, a ka autu ka Pathian nih hi vialte ṭuanvo a lak lai caah cu ka nun thlentu a ka khamtu Jesuh Khrih ka zumhnak thawngin a hnu ah zulh kai timmi si. Zumhnak in ka rak thok vawlei system he kai kalh ko. Lahkhah ka nei lo, degree ka nei lo, nain atu hi kum 13 nak si cang. Nihin ni tiangin a hau minung sin hmanh i tangka fangkhat cawi a hau lo. Nihin ni tiangin Bawipa nih lam a ka hruai tetti a ka pek. Abraham tluk cu ka si lo nain kan i lo ngai ka ti duhnak. Cucaah ka u ka nau, zumhnak taktak kan neih ahcun kan zumhmi Pathian hnu ah kan zulh ngam bak ve. A zulh ngam lomi cu na zumh lo ruangah a si. Zum pah ko e ti a um lo. Zum ah zum, zum lo ah zum lo khi si ko. Pathian nih rak ka zum seh ti duh tuknak ah amah le amah hmanh i chiatserh in dakaw biakamnak a tuah cang cu. Kan tuah piak hrimhrim lai rak ka zum hna seh ti duh ah khin chiatserh bak in biakamnak a tuah i a fale vialte thluachuah pek duh ah cu tluk in amah lei kap in cun Lai holh ka chim ahcun a siaherhnak a ngan ning cu na lungput na ruah ning na kal ahcun na tlau lai thluachuah kan pek kho lai lo keimah nih kan in huhphen ahcun keimah nih lam kan hruai ahcun keimah nih kan kilven ahcun keimah lawnglawng hi thluachuah hram ka si caah keimah tu rak ka zumh ko tiin Pathian nih a kan duhpiakmi hi a si. Nain Laimi Khrihfa ai timi tampi chunglei ah lungthin hi operation surgery tuah bantukin zoh selaw Pathian a zum takmi le a biakamnak a zummi an tlawm tuk le. Cucaah pei zumhnak ngei lo ti khawh zong a ngah i cheukhat cu an nun ah zeihmanh hmu ding um ti lo. Tunai ah tarpa i khai Boda pa he bia kan i ruanmi ah a ka ti chap a ka ti rimi cu kum hra leng lo Khrihfa pawl i kan in zoh lengmang ko nan nun ka zoh ah hin pakhat man uar um zohtlak nunzia dawh pakhat hmanh nan um lo a ka ti. Cucaah nan Pathian zeitin hme ka zum khawh lai ka ti. Ka van ti ve mi cu aw na mawh lo. Zei ruangah ti ahcun anih a ngiatmi a umnak Khrihfabu Karen pawl anmah nek in ka chim duhnak si loin Christmas ca puai kan tuah lai ti zong ah hin zu he beer he vok thah pah caw thah pah ah hin an chum pah an ei pah an din pah an ri pah kha pawl kha boda pa nih hmu tikah a zeitin ma zohchun awk tlak ti lo cu. Biakinn chung zongah kunya hna kumpau hna hmawm bu bak pi he khan in an rak ra cu. Voikhat kei in Khrihfabu ka pum bal i keimah min hmu bak hi si. Ka hmai i ṭhutmi tarpa anmah Green Hall cu ka theih hlah kaw. Cuticun kumpau sa ṭheo le kumpau sa le kunya pahnih ah pakhat si ko lai. Hmawm bu bak i um le a van chak i bulletin cung bak ah chak ko cu tak te. A hlon cang rua lai tiah rua le thongthat di a rak ṭum ṭhan le bulletin catlap chung i a chakmi kha a lak ṭhan a hmawm ṭhan ko. Aize. Cuticun Khrihfabu chung zongah a min ten Khrihfa an ti ko nain chawva kong zongah siseh anmah duhning paoh ten Khrih nunzia hrimhrim Thiang Thlarau hrimhrim a nunnak ah a um lo tikah lawki mi zum lotu hna man in nunzia a zohchia tuk cang cu. Zeiruangah an zum ning pei an zummi pei a hmaan lo cu. Kan Bawi Jesuh Khrih kan Pathian kha a takin an cohlan lo cu. Cucaah nun ah zohchunh awk tlak pakhat hmanh a um lo. U le nau na hitin ka van chim lai donghnak ka van dihter cang lai. Pathian nih Abraham sinah biakamnak a rak tuah i amah le amah chiatserh bakin a fapa Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu a cohlan taktakmi a zummi paoh cu Jesuh thawngin thluachuah rel cawk lo kan pek hrimhrim lai tiah amah le amah chiatserh bakin biakamnak ai tuah. Cu Pa Pathian i bia a kamnak cu Jesuh nih a thisen in a fehter. Ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a ti. Nan ṭuan man si lo, na i zuam man si lo, na fel man si lo, na ṭhat man si lo, na dinfel man si lo. Keimah a ka zummi paohpaoh cu sual biaceihnak nan in a hau ti lai lo a ti. Hallelujah! Jesuh nih a thisen in a fehter cang. Jesuh Khrih a zumtu paohpaoh a Thiang Thlarau a ṭhawng tukmi Pa Pathian Thlarau, Thiang Thlarau hrim kan chungah hmunhma a rong lak i cu Thlarau nih cun nifate lam a kan hruai lai, a kan cawnpiak lai, kan nun a kan remh lai, a kan sersiam lai i a donghnak ah hi vawlei cung kan nun lio hrimhrim ah kan herhmi thluachuah vialte a kan pek lai i Pathian nih a kan tinhpiakmi patling nutling hmun ah kan phan te lai. Cucu Abraham hmangin Pathian nih thawngṭha a rak chimchun ciami si. Abraham nih a theihmi thawngṭha a zumh tikah a zumhnak zumhnak thawngin miding ah a cohlan bantukin zumhnak thawngin Pathian nih thluachuah a pek bantukin nang zong cu thawngṭha a simi Jesuh Khrih a zumh taktak i Pathian hnu na zulh ahcun Abraham comi thluachuah na co ve te lai. A hmin men i Khrihfa si ti lo i Khamtu Jesuh Khrih a zumh taktak i a hnu zultu nan si khawh lai nak ca Pathian biakamnak fek tein a tlaimi zumtu ṭha nan si nakhnga Bawipa nih nan dihlak in fiannak thluachuahnak in pek sehlaw lam in hruai ko hna seh. Ka lawm kan dihlak in kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai, thla ka cam lai. Chuah a kan petu Pathian a fa Jesuh le Thiang Thlarau Zeiti hmanh ah a dong bal lo i ai thlen lo bal lomi Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih i velngeih zaangfahnak le hmun ah ra in Pathian a thangṭhatmi hna le online a kan telpi hna le hika Khrihfabu chung i rianṭuanmi vialte cungah atu in zungzal tiang nan dihlak cungah mun camcin ko seh. Bawipa nih daihnak in lam hruai cio hna seh ka lawm.